Polling officer atum pen methang asai pini pen polling station kebar. Pini West Karbi Anglong Rongkuroi along BJP candidate Horen Sing Bey aphan Election Commission aron ateng pen vote kerek amei pini pen kepajutpon. Non kevangji MP kilik aphan pura pini polling officer atum kedo-an Diphu Govt College pen kebarponsi EVM pen VVAP machine ponsi niphai 18 arni second phase election kepadoji aphan pura Diphu LA Howraghat polling station an kepaledam. Jangmi niphai 16 arni pho Rongkhang constituency angkang arat do-an chetodunsi BJP a-party armu kachejeng pedopon. Pindong arjan pahai nangji pu pen Congress I, ASDC a-party pen chenglok asong kaprek kaprek atum ta akai Horen Sing Bey aphan kachinghon pen don 324 sose arat chepa-okdun. Lapen labangso amei along chetongdun alohi sarpo Tuliram Ronghang, constituency VDC chairman Dinan Bordoloi alanglitum chetongdun pen mei along ardi pidun. Dongkamukam pen birta pangdakpon Promes Terang lapente Pobitro Kathar, News 24 Karbi Anglong. Phuloni Harmon Club along pini anerlo porphai 1:23 apor ahut CPIML asong japo atum Phuloni havar arat aphan Citizenship Amendment Bill mate thihek pen CAA alam ajoine pen pini Congress along chepa-okdun nangkoklo pusi rat angno lam chipipon. Bangso amei along alohi sarpo pen chetongdun ex MP Dr. Jayanta Rongpi lapente ex CM Robi Kumar Phangcho atum chetongdun pen bangso amei along ardi pidun. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong.